Ya ndai hpe yu ga nga yang, ndai background blue kaw rai jang gaw, dai ndai kaw ai hpraw hpraw re ni bai mu wa, dan jang gaw, anhte ni gaw, ndai kachyi kachyaw hpraw ai, ndai kachyi kachyaw hpraw ai ni hpe bai cancel galaw mayu wa jang gaw, anhte ndai erase tool kaw sa ra ai. Dai kaw sa jang, right click de jang, ndai eraser tool nga mu na ra, dai hpe select jaw jang, ya na zawn ndai hku rai taw ga re. Ndai kaw e, tinang ra ai, ndai side kaw e, tinang ra ai hte wa di la jang, ndai kaw kaba wa ai. Ndai blue nga shara langai kaw wa kahtawk jang, anhte gaw ndai erase galaw na matu bungli galaw sai. Bungli galaw sai lam gaw, anhte tinang photo kaw e, alt hte scroll wheel hte gang na ma, tinang ra ai hte hpe left click hpe dip da nna, tinang gaw ndai sumra kachyi kachyi wa hkra dat. Mana ga hkra jang grau di, mana ga di mat n ra. Dai wa n hkrak tum ai, Control Alt Z. Dai erase kaw lang ai shut taw jang n pyaw la ai. Dai wa bai wa lata yu na. Dai gaw Alt scroll wheel hte gang na. Dai blue kaw kalang gaw hkra. Ndai kachyi mi ra masai. Ya ndai kaw bai, ndai kaw bai, la na re majaw, Alt scroll wheel, left click hpe dip na. Ndai wa hte pyi gaw hkrak nga dai. Tinang ra ai hte kawt di, tinang ra ai hte sup sup ra. Dai wa hpe nawk side kaji kau ga. Ram kaji jang, na kaw wa mai shang. Lahkawng maga jinghku ni myit hkum ai, myit dik sai hte, Wunpawng Jinghpaw htunghking hte hkran madu wa man, shawa masha man, numsha poi din tai, grai hkrak sai, Wunpawng htunghking, Kachin htunghking sawng ai, ndai zawn, ndai buga, ndai gyara, ndai poi, ndai hkying, madu wa man, sawng ai, Yesu ai nta bungli dang ai, makam masham kaba ai, dawdan hparan hte ai, dai dum da na, alau lu ai num Hkristan, dinghku gaw de sa wa ra sai, amyu kaba ai, dama ni a, Hkristan, dinghku gaw de sa wa ra sai, alau lu ai num, nawku hpung masha ni na sa se tai, lahkawng maga jinghku ni hte anhte ni myit dik sai. Yang ndai move tool hpe bai select shing wa jaw da na. Rai jang ya nang gaw anhte ni gaw ndai n ru n ra re mahkra hpe ma la kau sai. Ndai sumla gaw nau kaba taw nga, nau kaba taw jang kaji mayu sai nga jang anhte ni ndai kaw e, Show Transform Control nga kaw e, ya na zawn, na hkyi gaw na hku byin taw, ndai hpe ning di dat na, dai hku di dat jang e, ndai kaw e na hku rai wa sai, na hku rai wa jang anhte na sumla hpe anhte ni gaw na hku wa mai gang kaji la ai. Ndai hku wa gang ji la sai. Ndai hku gang ji la sai. Dai ngut sai nga jang, anhte ni ndai kaw e, shi ndai kaw e, ndai dip dat na, anta dip dim ai. Dan jang gaw, ndai hku rai sai. Ndai hku rai sai nga jang, anhte ni gaw, ndai cropping tool hpe selection bai wa jaw na. Ndai cropping tool hpe selection wa jaw na sai nga jang, ya ndai kaw e, shi ndai hku shang wa sai. Shang wa jang, anhte ni gaw ndai jut kaw e, anhte ni na mapungtin size gaw, tinang na laizin mapungtin gaw hpa baw hpan re nga shawng chye ra ai, shawng chye ngut sai nga jang, ndai kaw e anhte ni gaw ka bang na. Ya ngai gaw, anhte na mapungtin size galaw na rai jang gaw, 0.8 re, rai timung ngai 1 hte dan na, gade gada 1, ndai kaw 1 ngu ka bang dan na. Ya ndai kaw ndai hku ka bang ngut sai nga, shi ndai hku rai wa sai. Ndai hku rai wa jang, anhte ni gaw ndai jut kaw na ndai hku wa gang la na. Ndai hku wa gang la na. Anhte gade ram ra nga wa yu la ga. N ra jang wa shara la. Ndai ram rai sai, hkrak sai nga jang, anhte ni gaw, ndai kaw e, ndai hpe dip dat na, keyboard kaw na enter dip dat na, dan jang dai, ya ndai ram lu sai, ya ndai ram lu wa sai. Lu sai nga jang, anhte ni gaw ndai move tool hpe select wa jaw na. Move tool hpe dai hku select wa jaw sai. Anhte ni ndai hpe stroke naw bang na, stroke bang na lachyum gaw ndai gade gada 1 1 re ndai laizin mapungtin hpe anhte ni gaw rep jang e loi na matu stroke bang ai ga re, dan jang gaw Control A dip dat na, ndai hku select shang sai nga jang, anhte ni gaw ndai edit kaw sa na, ndai edit kaw sa jang e, ndai lawu kaw e, mu daw hte maren ndai stroke nga kaw bai sa na, ndai stroke nga kaw dip dat jang e, ndai hku mu sai. Ndai kaw e stroke gade ram tawn da na ta, ngai 20 ngu di dat na, di dat na, okay dip dat na. Ndai kaw stroke gaw shi gaw achang hte wa rai taw, ngai color n dan jaw gaw, dan jang kalang bai edit kaw sa na, stroke kaw sa na, ndai color nga kaw e kalang mi dip dat na. Color nga kaw dip dat jang, ndai hku rai jang, ngai gaw stroke hpe ahpraw tawn na jang, ahpraw hte rai sai. Dai jang okay, okay dip dat na, okay, ndai ram lu sai stroke hte. Ya ndai hpe anhte nya computer kaw e, dat bawng hku na mai save da sai. Mai save la jang, hku save na i yang, ndai file kaw sa na. Ndai save as nga kaw sa na. Sa jang e, ndai hku rai sai. Shi gaw dai ndai kaw e, ndai anhte ni ndai laizin mapungtin hpe anhte ni gaw ndai Photoshop software hte save na rai jang gaw, hpa kaga n dip ra sai. Nang kaw save dat na re, dan jang gaw anhte ni mai manaw mai nye. Rai timung, anhte gaw n nye ra sai, ra sai, kaga Microsoft Word hkan e, Adobe PageMaker hkan e, anhte ni gaw ndai hpe bang mayu nga jang gaw, dai mi jut kaw e sa na, dai mi jut kaw kahtawk dat na. Kahtawk dat jang, ndai bau hkra wa, ndai bau hkra wa jang, anhte ni ndai hpe wa ta na, ndai JPEG nga hpe wa ta na. Dai wa ta ngut sai nga jang, JPEG, JPE nga hpe wa ta ngut sai jang, ndai hku rai sai, ya shi gaw grau zing na nga, folder hpe grau zing na nga hpe tan na. Ndai pat kaw zing na nga desktop nga hpe ta da. Desktop ta na, ndai kaw save nga dip sai. Dan jang rai sai. Dan jang ndai hpe minimize galaw na gan yu ga nga yang, ya ngai na ashe gaw dai, ndai desktop kaw wa rawng nga sai dai. Ndai hpe hpaw yu ga nga yang, dai i mung, ya anhte galaw dat dai laizin. Ndai hpe anhte Microsoft Word hkan e, Adobe PageMaker 7.0 hkan e wa mai bang na edit wa mai galaw sai. Ya anhte ni print galaw na ni na matu, ndai hpe print shapraw na ni na matu gaw anhte ni gaw, define pattern galaw ra hku re. Anhte ni gaw define pattern galaw na matu ndai edit kaw sa na, ndai edit kaw sa na me. Ndai define pattern nga hpe anhte ni gaw, ndai define pattern nga kaw e shang ra ai, dai kaw e dip dat na, dip dat jang ndai hku rai sai. Ndai kaw e, ngai ndai gaw nye sumla re ai majaw shachyen ya na, ngai gaw Maran amyu re. Ndai gaw define pattern galaw hpe anhte mying hte zing ai ga re. Ya ngai mying hte ndai hku ka dat sai, Maran amyu sa, ndai ngai na mying rai sai. Dai gaw okay dut dat sai. Dingngut sai nga jang anhte ni define pattern galaw kau sai. Dai majaw anhte ni gaw A4 mai sa shaka na, tinang na photo paper hte, photo paper gaw A4 photo paper re ai majaw Control N shaka dat na, dan na ai anhte ndai gaw custom nga kaw e, ndai international paper galaw dat jang ya na zawn A4 paper lu wa sai. Dai hku lu wa sai nga jang gaw okay dut dat na, ya ndai hku rai wa sai. Ya ndai kaw yu ga nga yang, bungli galaw da ai, ndai kaw langai, ndai langai, ndai langai, ndai langai, masum ting bungli galaw da sai hpe mu hku re. Ya ndai kaw e anhte ni gaw nye na sumla hpe wa la bang na re ai majaw anhte ni ndai edit kaw sha bai sa na. Ndai edit kaw bai sa na me e, ndai fill nga kaw e bai sa na. Shift hte F5 hte mung mai dip ai shortcut key. Ndai fill nga kaw e sa na. Dai kaw e shang dat sai, nta hte shang dat sai nga, ndai hku rai sai. Ndai kaw e ndai hku bau hkrau wa sai. Ndai hkrau wa jang anhte ni ndai background color kaw gaw anhte ni ndai pattern ngu sa tawn ra ai. Pattern ngu sa tawn nga jang ndai custom pattern kaw gaw anhte ni ndai myi chyut kaw e, ya mu daw ndai myi chyut kaw e kalang mi bai wa kahtawk dat na. Wa kahtawk dat jang e anhte ndai mi define pattern galaw da ai re majaw ndai custom kaw e ndai custom pattern nga kaw e ndai kaw e ndai nye mying hte save da ai langai mi wa mu ai hku re. Dai hpe anhte ni select jaw na me okay dut, select jaw dat na, select jaw dat jang ya na zawn n kaw e shang wa sai, n kaw e shang wa sai yang anhte ni gaw okay dip dat sa na. Okay dip dat jang a dai. Ngai na A4 kaw e ndai hku print shapraw na matu ndai hku lu 90 ashen wa ya, ndai gaw zindau hte rep hkai rep wa nngai sai. Rai tim, manaw manang ni gaw ndai hku sha print shapraw jang gaw, praw madang n mai ai. Rai tim, dai n re sha tinang gaw, ndai kaw na hte ndai kaw du hkra la na re jang gaw, ndai ni n ra ang jang, gara hku di na i nga yang, anhte ndai, ya ndai move tool lawu na, ndai wa hpe, shi gaw, ndai, shi gaw, ndai rectangular marquee tool nga ndai hpe, anhte ni wa select jaw na. Select jaw ngut sai nga yang, anhte ndai kaw, ndai n ra ai shara kaw na me anhte ni ndai hku gang hkrat wa na. Gang hkrat wa na. Dai hku gang hkrat wa sai nga yang, ndai myi chyut kaw e, ndai ntsa na lu na myi chyut kaw e, shi gaw select n shang, select shang taw, ndai kaw shang, ndai kaw shang taw jang, anhte ni gaw, ndai ka-ang na wa kaw e select wa jaw na, ndai add to selection nga, ndai wa kaw e select wa jaw na. Dai kaw e ndai hku select jaw dat jang she, ndai select galaw da mung shi gaw n mat mat ai sha, anhte ra, n ra ai ndai hpe kalang bai, kalang bai ya na zawn, ya na zawn, wa mai, ya na zawn shi gaw wa select mai galaw hku re. Ya ndai hte hpe anhte ni gaw la kabai kau na re ai majaw, ndai hku select galaw ngut sai yang, ndai background gaw shi gaw ya na zawn blue rai taw jang n mai ai, shi hpe white bai sa galaw tawn ra. Dai majaw ndai hpe ahpraw naw, ya na zawn ahpraw sa galaw da na, okay dip dat sai. Dan jang gaw ndai background mung, ndai kaw e background mung ahpraw rai taw sai, okay. Dai hku rai sai nga jang, anhte myit na ndai edit kaw e bai sa na, ndai edit kaw bai sa na, edit kaw bai sa na me, ndai fill kaw bai sa na. Dai kaw bai sa ngut sai nga jang, anhte ni gaw ndai kaw e, pattern nga kaw e, anhte ni gaw ndai white nga bai sa tawn kau na. Dan jang gaw, anhte select jaw da ai ni gaw ahpraw sha rai mat sai, rai mat na hku rai, dan jang ngai okay dut dat sai. Dai, ya ndai hte gaw ahpraw sha rai mat sai hku rai. Anhte ni ndai select shang taw hpe, Ya na zawn select shang taw ai, select bai shabrai na matu keyboard kaw na Control hte D hte select rai mat sai hku re. Ya ndai hpe ndai de kachyi mi htawt na rai jang, Control A dip dat, dip na me, dai move tool hte ya na zawn, tinang ra ai shara kaw bang mai htawt tawn ai. Ya na zawn anhte ni lu da sai. Chyeju wa sai.